zabo. Awuthixo wam, dala imvisiswano kwelihlanga elimnyama somandla. Awuthixo wam, sibona imikhwa emitsha yokucekisana kosapho olumnyama. Awuthixo wam, batheni aba bantu abamnyama becekisana kangaka? Babulalana Thixo wam, aye kunjanje baphathana kakubi. Abo baphatha abanye kakubi, iyabavuyisa loo nto, ibonwabise ezinhliziyweni zabo. Awusomandla, lutheni oluhlanga lungakwaziyo ukumanyana kangaka? Awuthixo wam, inzondo le, kummelwane uzonda omnye, kumshumayeli uzonda omnye. Awuthixo wam, nakwizindlu zezikhungo lolu cekiswano lunzulu phakathi kohlango lumnyama. Awuthixo wam, emisebenzini kugquma ucekiswano olunzulu phakathi kwabantu abamnyama. Awuthixo wam, sisibetho santoni esi? Nkosi yam, epalamente abantu abamnyama badlakathelisana okwenkabi zezinja. Awuthixo wam, lucekiswano lwantoni olu phakathi kwesizwe esimnyama? Awuthixo wam, umona wandele kwesi sizwe. Akukho bani ovuyela ubuhle abubona komnye. Awuthixo wam, kucekisana bezalana, omnye akanawuncoma umntana womnye. Thixo wam onempumelelo, loo nto intle ayibonayo komnye isuka imkhazula inhliziyo. Kutheni kunjalo ukho ungasincedi nje? Somandla, khawuncede oluhlanga, khawusincede Thixo wam, sihlekwa nazintsaba.